Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb mîn Xezainil Ereb 44. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sabir, werger, tercüme, Abdulezîz Xetîb. El-Hesûdul Bexîl, Weqefe hesûdun we bexîlun bi hedreti ehedil mulûk, feqale lehuma, Iqterîha, iqterîha aleyye, fe innî u'tî thaniye di'fe ma yetlubuhu'l ewwel. Fesare eheduhuma yeqûlu lil axer, Iqterîh ente ewwelen. Feteşacera tewîlen we lem yeqterîh eheduhuma şey'en li'ella yusîbe refîqehu di'fu ma yusîbuhu hu. Feqale el-meliku, In lem tef'ela feqata'tu re'seykuma. Feqale el-hesûd, Ya mewlaya, iqla' ihdey eyneyye. Fedahike el-meliku min mekrihi we ecaze el-ithneyn. Hesûdê bexîl, Padîşahekê hesûdek û bexîlek anî huzûra xwe. Zelamek hesûd, hesedber û yekî bexîl, kund, anî huzûra xwe. Ji wan re got, Hewe çi bivê ji min bixwazin. Hewe çi bivê ji min bixwazin, lê lê kî çi ji min bixwaze, ez ê di qetê wê bidim hevalê wî. Kê şewe çi ji min bixwaze, ez ê bidimê, lê belê ez ê di qetê wê bidim hevalê wî. Her du man man bi hevdu bi hevdu va û her yekê got hevalê xwe ewil tu bixwaze. Xirr û xirr û girra wan dûvdirêj bû û yekê yekê ji wa daxwaziya xwe nanî ziman, da wekû du du qetê wê negihî hevalê wî. Padîşah got, Hûn nebêjî ez ê serê hewe her duyan jê bikim. Yê hesûd got, Mîrê min çavekê yê min derîne. Çavikê min derîne, çavekê yê min derîne, dawe ku her du çavên hevalê min derkeve. Mîr ji vê hîleya wî ya ecîb pir kenî û û her yekê hin zêr danê û rêkirin. Sabûn li teme. Kane Ebû Ebdillahil Farisîyû muteqellîden qedae Belxe ve kane sedîqe Ebî Yehyel Hemadîyî feketebe hâzâ îleyhî yu'atîbuhu alâ terkil muhadatî bîma bîma yuclebu min Belxe feecabehu Ebû Ebdillah qed ehdeytu lişşeyxî idle sabûnin liyagsile bihi teme'ehu wesselam. Sabîn ji bo şûştina timahiyê. Ebû Ebû Ebdillahê Farisî bû qaziyê qadiyê bajarê Belxê. Ebû Ebdillahê Farisî bû qazî qazî yanî miftiyê bajarê Belxê. Ebû Ebdillah dostê Yehyayê Hemmadî bû. Yehya jê re xeber şand û gazind jê kir û got, Tu ji min re hedaya ji Belxê rê nakî. Te hediyên xwe ser min birîn, tu ji min re hedaya ji bajarê Belxê rê nakî. Ebû Ebdullah jê re hûlî xeber rê kir. Me me ji te re barek sabîn rê kir da tu pê timahiya xwe bişûyî. Ew timahiya te ya zêde tu bî wê sabînê bişûyî. Zul-wechheynî la yekûnû îndallahi wecîhen. Heka Ebû Îshaq el-The'lebîyû qal, Kâne Luqmanû min min ehwenî memalîkî seyyidîhi aleyhî. Febe'athehu mewlâhu me'a ebdin lehu îlâ bustânih ye'tûnehu bişey'in min themerih. Feca'ûhu we ma me'ehum şey'un we qed ekelû themere we ehalû alâ Luqmane. Feqale Luqmanu limewlahu zul-wechheyn la yekûnu indallahi wecîha. Feesqinî we iyyahum ma'en hemîmen thumma ersilna li ne'duwe fefe'ele fece'elû yeteqeyye'ûn tilkel fakihete we Luqmanu yeteqeyye'u ma'en fe'erefe mewlahu sidqehu we kizbehum. Mirovê mirovê dirû li nik Xwedê xwedan şeref nabe. Mirovê dirû dirûyên wî heyî. Li nik Xwedê xwedan şeref nabe. Ebû Îshaqê Se'lebî got, Luqmanê Hekîm zelameke kûle bû. Zelamek evd bû, kûlek kûle bû, lê efendiyê wî ji hemû kûlên xwe bêhtir hez jê dikir. Ji hemû kûlên xwe bêhtir hez ji wî kûlê xwe dikir. Efendiyê wî ew digel çend kûleyên di rêkir nav razê xwe û da wekû hinek fêkî bênin. Rêkirin bo bo razê xwe, bo dehlika xwe da wekû hinek fêkî biçinin û bînin. Dema wergeriyan Tibî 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 fêkî bi wan re nebî. Tib fêkî bi xwe re nanîn. Rê rê de hemû xwaribûn û sûc avêtin terefê Luqman, gotin Luqman hemî xwariye. Luqman ji efendiyê xwe re got, Kesê durû li nik Xwedê şerefdar nabe. Têr ava germ bide me û bide me û me me bide bezê. Têr em ê têr ava germ vexwî, têr ava germ ser me de bike û me bide bezê. Em ê ber heva bezî, Efendî welî çêkir, Luqman û hevalên xwe ber heva bezîn heta westan û vereşan. Yanî ew tiştê ku li madê xwe mada xwe de avêtin ji derve vereşan. Di nav vereşana Luqman de sirf av, Di nav yên din de fêkî hebû. Yên di nav vareşana Luqman de av hebû, di nav vareşana we yên din de fêkî hebû. Bi vî awayê rastgotina Luqman û vira yên din derket meydanê, derket holê. Dayfun thaqîl, Nezele basriyun ala medeniyyin, Nezele basriyun ala medeniyyin ve kana sadiqan lehu, feelehhe aleyhi fil culûs, feqale el-medeniyyu limra'atihi iza kana yewmu gadin feinnî eqûlu lidayfina kem zira'an yeqfizu feeqfizu, feiza qefeze feeğliqil babe xelfehu. فلما كان الغد قال المدني كيف قفزك يا أبا فلان قال جيد فعرض عليه أن يقفز من معه فأجابه فوثب المدني من داره إلى خارج أذرعا وقال للضيف ثب أنت فوثب الضيف إلى داخل الدار ذراعين فقال له وثبت أنا إلى خارج الدار أذرعا وأنت تثب إلى داخلها ذراعين فقال الضيف ذراعان في الدار خير من أربع إلى خارج. Mêvanê giran. Yekê yekî gundî bû mêvanê yekî bajarî. Yekî gundî bû mêvanê yekî bajarî. Her du dostê hev bûn. Mêvaniya xwe zêde dûm kir. Yanî yê gundî mêvaniya xwe zêde dûm kir, welî heta jê kuh bûn. Yê bajarî ji mêvaniya hevalê xwe kuh bû. Xwediyê malê got jina xwe. Hûlî jina xwe re got, Xwediyê malê, sibehî ez ê bêjim mêvanê me, tu çend gaza karî xwe biqevîzî, yanî xwe dûr bavêjî, tu çend gava karî xwe biqevîzî, dûr bavêjî, em ê devê derî devê derî de bisekinî, dema xwe qevastiye, xwe avêtiye bal ji derva va, tu derî li ber dade. Bila bimîne ji derva. Dema bû sibe, xwediyê malê got mêvanê xwe, Qevastina te çawa ye? Mêvan got, Baş e. Got, Ka em biceribînî, ka em qevastinê, dûravêtinê biceribînî ka tu xwe dûr tavîjî an na. Ewilê ez ê xwe bavêjim, pişt re tu. Xwe yê malê got ez ê ewil xwe biqevîzim û xwe bavêjim paşre tu, piştre tu. Xwediyê malê ji ber derî xwe çend gaza qevast bal ji derva ji derva ji derva va. Yanî xweş deriyê malê de avêt bal ji derva va xwe qevast ji derva. Got yê gundî, Ka tu jî xwe biqevîze. Lê mêvan pişta xwe da li der li ji derva Pişta xwe da ji derva û xwe bal hindirû va du gaza avê qevast. Pişta xwe da ji derva xwe bal daxilê malê va hindirûê malê va du gava qeva du gaza qevast. Xwediyê malê got, Ez çend gaza xwe diqevîzim bal bal ji derva va Tu du gaza tenê dikarî xwe biqevîzî bal hindirû va. Mêhvan got. Qevastina du gaza bal hindirûva çêtir e ji ya çar gaza bal ji derva. Ev ji min re çêtir e. Çimkî ez zanî eger xwe biqevîze bal ji derva va yê delîl berdadin. Got du gav qevastina bal malva va çêtir e çar gaz ji bal derva va. ضيف مضجر ممل. أضاف رجل رجلا فأطال المقام حتى كرهه، فقال الرجل لامرأته: كيف لنا أن نعلم مقدار مقامه؟ فقالت له: ألق بيننا شرا حتى نتحاكم إليه. ففعل. فقالت المرأة للضيف: بالذي يبارك لك في غدوك غدا أينا أظلم؟ فقال: والذي يبارك لي في قيام عندكم شهرا ما أعلم. مهوان بیزارکر یعنی خوی مال بیزار کری. یکی چو مالا جامره که مهوانی، زلامک چو مالا زلامک ده جامرک ده مهوانی. او قصدوم کرد حتی جه کرخی و که بون. خودی ماله گود جنا خواه امه چوا بزانی که هی چه قاس یه بمینه، که چه قاس یه بمینه جمع امه چوا بزان بی جنه که گود ام جه قصدی بگیرن شر و هری جمع دا صلح ما بکه. امش قصدی شر که نقب خدا درینی و بگیری شر و بچی جمع دا قنا صلح ما بکه. وسا چه کرن؟ عینی ولی چه کرن؟ جنکه جمهوان را گود تبوی خدایی کی صبحی و غره بده ریاتا. تبوی خدایی کو او خدایی کو صبحی و غره بده ریاتا تو بیجی که جمع نحقا، که کیش ما هر نحقا. مهوان گود از بوی خدا وی خدانه صندوقم کو بخیر من مهک ساخ به هلال نک هوا مهوانی از نزانم. ابوی خدای صندوقم کو بخیر و بر من مهک ساخ به هلال نک هوا مهوانی از نزانم که کیش هوا و ظالمه و کیج حقلیه.